Tikulandireni ku programu imene ya MRA Kona imene timakhala tikuunikira za udindo wa bungwe limene la Malawi Revenue Authority MRA. Ndipo muli ndi ine Eline Chimoyo. Ndiyetu lero tikhala tikulowera ku Komesa kumene tikukambirana za Komesa STR. Tikuti timve zambiri tili ndi amenewa a Kingsley Chibwana amene ali mmodzi mwa akuluakulu amene akuyang'anira za ndondomeko imeneyo. Takulandirani. Tathokoza kukhala. Azikomo nde choyamba tikamati Komesa STR tikunena zachani makamaka? Komesa STR ndi ndondomeko imene inakhazikitsidwa ndi mayiko akumwera komanso kummawa kwa Africa amene ali mgulu limene limatchedwa Komesa. So STR ndi chidule timatanthauza kuti simplified trade regime kapena kuti ndondomeko yophwekerako yoti munthu apange akapeze zimene Komesa inakhazikitsidwira. Mukati yophwekera kusunza kuti paliso ina imene ili yosiyana kundi imene kuti yolimbirako choncho. Zona. So pa Komesa muzina mwa ntchito za mgwirizano umene wa Komesa ndi kuphweketsa malonda pakati pa mayiko. Komano mundondomeko yeniyeniyo zimatengera kuti munthu akhale ndi chiphaso chimene amene akatenge kumene akagula katundu uja. So tingoyerekeza kuti amakagula katundu ku Zambia akamabwera pa boda paja amayenera pachipata amayenera akhale ndi chiphaso chimene chingamuyenereze iyeyo kuti adutsitse katundu uja mosalipira jute. Ndikunena za jute chifukwa paja pali misonkho ingapo. So komano mundondomeko imene ya simplified trade regime sizimachita kufuna kuti ufike konseko kuti ukapeze mwayi umenewo osalipira jute ukafika pa boda. Ndiye mukati sizifunika kuti akafike konseko chimene amafunikira kwenikweni ndi chani? So abungwe limene lakomesa lakhala pansi ndikuona kuti pali vuto limene amalonda ang'onoang'ono pakati pa mayiko mukomesa akukumana nalo kuti sangakwanitse kukapeza chiphaso chimenechi. Anayika ndondomeko zina zophwekerako. So choyambirira nchonena kuti tikuyang'ana amalonda amene padakali pano katundu wawo ndosapitirira $3,000. $3,000. Ndiye kuti akakhala kuti katundu amene uja afika naye pa boda ndiye timayang'ananso zinthu zina zingapo. Choyambirira china chonena kuti katundu uja akhale oti wapangidwa ku dziko limene lija. Ndiyeno katikati mwa bungwe la Komesa muja muli tima ubale kapena timigwirizano ting'ono timene timachitika pakati pa dziko ndi dziko linzake. Padakali pano ngati Malawi tili ndi mgwirizano ndi anzathu a Zambia komanso tili ndi mgwirizano ndi anzathu a Zimbabwe. So chimene chimafunikira kuti chichitike ndiye kuti katundu uja amene mukubwera naye akhale kuti ndi wopangidwadi ku Zambia kuja kapena ndopangidwadi ku Zimbabwe. Komano kodi munthu uja angadziwe bwanji? Kusodera bwino nangasi muna mene mwakamba kuti akhale ndiwodziwika kuti ndiochokera ku Zimbabwe kwa kuchokera ku Zambia. Tinakambapo masabata apitawa za muna zinthu ngati ma tax stamp zidindo zimene zija ndekuti tikalingali apa zikhaso ngati munaso zofananirako ndi zimene zimakhala ngati zidziwitso eti. Yes. So komano uku tinaphweketserabe pang'ono chifukwa chonena kuti pozindikira kuti mwina amalonda amenewa ukhoza kukhala kovuta kuti adziwe kuti katundu uyu ndi wochokera uko. Pali chimene panayikidwa katundu uja anasindikizidwa kunena kuti ngati tikupanga malonda ndi a Zambia ndikuti katundu amene amalonda angakatenge ndikudzapindula pa ndondomeko imeneyi ndi uyu. Ndiye pali ndithu mndandanda wa katundu wautali ndithu umene amatha kuti akakatenga katundu uja akafika naye pa boda ndiye china chimene chimachitika chonena kuti
akamachoka ku Zambia tingoyerekeza akafika ku chipata cha Zambia ndiye kuti kumene kuja amapatsa fomu. Fomu imeneja imasayinidwa ndi a customs a Zambia. Fomu yomweja ikafika kumbali yathu ya Malawi ndimene imadzakhala umboni kunena kuti katundu uchadi ndochokera ku Zambia. Nde mwakambapo kuti pakalali pano Malawi ili pa ubale ndi maiko angapo kuphatikizapo Zambia. Mundondomeko imene mwina ndi maiko ena ati amene mwina dziko la Malawi likhozopeza kuchita nawo malonda kudzera mu ndondomeko ya COMESA SDR amene aliso mamemba. Ndondomeko imeneyi ikhoza kuchitika ndi maiko onse amene ali mu COMESA. Chimangofunikirana chonena kuti anzathu amalonda atifikire kudzera ku bungwe lona za malonda kunena kuti ife tikupanga malonda ndi dziko ili tingoyerekeza mwina ndi DRC ndiye kuti aona za malonda acha mogwirizana ndi mukataona za malonda in this case kapena kuti nkhani ngati imene tukambirana ikhale akunduna wa za malonda. Akunduna wa za malonda. Yes, so akunduna wa za malonda uja omogwirizana ndi ife ndiye kuti timalifikirano dziko lina lija ndi kukhala nalo pansi mothandizidwa ndi aku COMESA kuti tipange mgwirizano kuti tithano kumapanga malonda mu COMESA SDR. Ndiye mwakambapo kuti pali mndandanda wa katundu amene akhoza anthu ochita malonda ang'onoang'ono kukatenga kumaiko amene wawo amene ali mamembala. Mwina ndi katundu wake otani kapena kuti katundu uti amene ali mu mndandanda oti akhoza kugwiritsidwa ntchito kapena kugulitsidwa ndi kugulidwa mu ndondomeko imene ya COMESA SDR. Katundu ndi ambiri ndithu komano ochepa chabe ndi katundu monga zakumunda. Zakumunda zambiri ndithu zili mndandanda umenewu komanso zipatso ziweto zambiri zili pa mndandanda umenewu komanso zakumwa zilinso pa mndandanda umenewu katundu ngati zitenje komanso ziwiya za nyumba zilinso pa mndandanda umenewu. Ndiye mmene mwafotokozeramo tikangonena kuti mwina malonda ang'onoang'ono zikhoza kukhala kuti mwina chinthucho chakula kwambiri komano mwina ndi ati amene ali ololedwa kapena oyenerera kuti akhoza kupindula nawo mu ndondomeko imene ya COMESA SDR ngati anthu amalonda. Kwa ifeyo pa boda chimene timayang'ana kwambiri ndi mtengo wa katundu uja. Katundu uja asapitirire $3,000. Akakhala kuti sanapitirire $3,000 komanso katundu uja wapangidwa ku dziko limene tili nawo pa mgwirizano andi katundu amene uja ali pa mndandanda umene tatchula uja ndiye kuti wamalonda ameneyo akhala ndithu ndi mwayi opindula nawo pa ndondomeko imeneyo. Ndiye amayenera kutsata mwina ndondomeko zanji chifukwa munakambapo kumambiriro kuja kuti afunika mwina apezebe ndikhulupira pamakhabe ngati tiziphaso mwina titocheperako mphamvu kusiyana ndi zimene angagwiritse ntchito mu COMESA amabizinesi akuluakulu komano mwina ndi zinthu zanji zimene amayenera kutsata kuti athe kupindula ndondomeko imeneyo komanso kuti ambotenga katundu wawo ndipo agwiritsa ntchito ndondomeko imene ya COMESA SDR. Funso labwino kwambiri. So kuphweka kumene kunaphweketsedwa pa ndondomeko imeneyo kwambiri ndi kuchanafotokozera kuti ndi mbali ya msonkho kuti ino pa misonkho yonse imene imaperekedwa msonkho wa jute umene umachotsedwa komano kwa munthu kuti akapindule kapena wamalonda akapindule ndiye kuti akuyenera kuti katundu uja choyamba muchinanenera akhale pa mndandanda umene uja ndiye akakhala pa mndandanda umene uja china chimene timayang'ana ndi zoyenereza zina ngati ma license. Pali katundu wina amene kuti abwere mdziko muno amayenera mwina kukhala ndi chitupa chimene chimaperekedwa ndi akunduna wa za malonda. Ndiye kuti katundu ameneyo akuyenera ndithu akhale nacho chitupa chimenechi komanso pali katundu wina amene amayenera ndithu avomerezedwe
ndi anzathu a Malawi Bureau of Standards akuyeneranso akhale nacho chitupa chimenechi. Pali katundu wina makamaka ngati zakumundazi zimafunikanso akhale ndi chitupa cha anzathu ndima wa zaulimi akuyeneranso zitupa zimene zatani akhale nazo. Zikatero ndiye kuti ifeyo tidzayang'anano kumbali yonena kuti katundu uyodi akuchokera ku dziko limeneli komanso wakwaniritsa ndondomeko zonse zoyenerera ndi kuti dzamwe kudutsa. Ndi mafotokoza ndithu zimenezo zina zonsezo zofunikirazo koma mwinaso mungokumbutsira napo poti mwina malonda wanda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ena amayenerabe kuti akhale ndi zinthu zimene zikufunikira kwa tikakamba nkhani ya za misonkho kuti ndinu a MRA ndi zinthu zanji zinaso mungokumbutsira zimene akuyenera kukhala nazo kuonjezera pa zimenezi. Zinthu zina zimene akuyenera kukhala nazo ndi monga akhale otiwalembetsera akhale ndi TPN taxpayer identification number imene ingamuvomereze kuti atha kupanga clear katundu kapena kuombola katundu pa boda. Ndiye mwakambapo kuti ndithu pafunika ndithu zitupa zimenezi zimene zingathandizire kuti achite nawo malonda kapena kupindula ndondomeko imene yakomesa STR. Ziphaso zimene akufunikazi kapena kuti zitupa zimenezi angazipeze bwanji kapena angazipeze kuti? Takambako za zitupa zingapo. Chitupa choyamba ndiye chimene tonena kuti pa Chingereza amati simplified document imene imathandizira ngati chitupa kuti chodziwitsa kumene katundu chapangidwira. Andi chitupa chimenechi chimapezeka pa boda. Mutanena kunena kuti wamalonda akafika pa chipata pamene akutuluka dziko limene akatenga katundu kumene pacha amampatsa chitupa chimenechi chimene amalembapo zimene wabweretsa andi anzathu a custom mbali imene amasayinira kuchitira umboni kuti katundu uyudi ndi wa dziko limene. Katundu chitupa chimenechi ndi chimene amadzagwiritsa ntchito polowa mdziko mwathu muno kuti akathe kupindula nawo pa ndondomeko imeneyi. Kusonyeza kuti zimatengedwa ziphaso zimezi kwambiri zimatengedwa kudziko kumene akuchokera ndi katundu kuja. Amene akuchokera ndi katundu kuno kuti akupititsa kandi ku Zambia ndi kuti akuyenera chiphaso chimenechi achoke nacho. Atenga pa chipata cha dziko la Malawi ndi kukaonetsa pa chipata cha dziko la Zambia. Chabwino ndi pomaliza penipeni tisana tsanzike ndi kufunika kwanji mwina kwa ndondomeko imene pa ntchito yotolera misonkho mdziko muno komanso malonda pakati pa dziko la Malawi ndi mayiko ena? Kufunika ndi kwakukulu kwambiri chifukwa mukudziwa inu kuti ngati bungwe lotolera misonkho sitimangotolera misonkho yokha komanso tili ndi ntchito zina zimene timagwira. Andi ntchito ina ndi kukhala ndi kalembera wakatundu amene tizitha kudziwa kuti ngati chuma cha dziko lino kuti chiyende bwino tapanga malonda ndi dziko ili ochuluka bwanji, tapanga malonda mwina ndi Zambia ochuluka bwanji. Sono pomaliza penipeni chimene munthu wa malonda a business zosiyanasiyana kaya mwina amachita zaulimi amatumiza katundu wawo kunja kapena amakagula zinthu zimene amafunika kuti apititsire patsogolo mwina ntchito zawo za malonda kapena zaulimi akuyenera atenge chani kuti tikanena kuti ndondomeko yakomesa STR ndikufunika ndidziwe chani chikufunika ndi chani kupita chitsogolo? Chachikulu chimene akuyenera kudziwa ndiye kuti ndi choyambirira malonda awanda pakati pa mayiko monga tanenera kale ndiye kuti akuyenera akhale ndi zitupa zoyenera popita ku dziko lina komanso mutanenera akhale adziwe kuti kodi katundu amene ali oyenereka kapena ovomerezeka pa ndondomeko imene ndi uti kuti adzathe kupindula bwino. Chifukwa nthawi zina chimavuta ntonena kuti munthu akhoza kukatenga katundu amene ali poganiza kuti ndampeza ku Zambia ndomakazalidwa ku Zambia koma mwina asali wachani wa ku Zambia kuza koma mwina ali pavuto pa boda pa chipata paja komano akuyenera ndithu adziwe zinthu zimenezo.
chabwino omutu ndi imene tachezera ndi a Kingsley Chibwana amene wa aku MRA kutifotokozera za ndondomeko ya COMESA STR. Munali ndine Elin Chimoyo, lipirani msonkho tukulani Malawi. Mwakoma nonse.